saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Ũmũnthĩ twĩ matukũ 27 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2024. Nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Faith Nthenya na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ twambe ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwenda Ruto aneenee syĩko sya amũika kũtekwa nyara. Mũsyĩ wa Bernard Kavuli kwenda mwana woo alekw'e ĩtina wa kũtekwa nyara kyumwa kĩvĩtu. Ngusanĩsyo kũendeea kũkonia mũsyĩ wa Konza, yo wĩ Makueni kana nĩ Masakũ? Na nthĩnĩ wa maũvoo manene mwaka ũũ, mathĩna ma ũiiti kwĩkumbĩla ene nthĩ Masakũ, matakĩtalĩ manatwaĩĩisye mũkomo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwenda President William Ruto eyumĩlye sanzũ na kũneenea kwa ũtheu syĩko ii siendee sya amũika kwa mokonĩ ma ala mesilĩlw'a ta kwĩthĩwa maovisaa ma volisi. Aiweta kwa President kũendeea kũvindya nĩ wonany'o wa kana nĩwe ũnenganĩte mwolooto itwaĩĩw'e. Gachagua aineenea mũsyĩ kwake Mathira kũya Nyeri, katĩ wa syĩndũ mbingĩ nĩwaumanĩa vanene syĩko ii, vala yu wakũlya maovisaa anene, ngavanĩ sya ũseseei, mũnene wa isalo DCI, mũnene wa volisi, na kwa ĩvinda ya kelĩ yu eenda o nake mũnene wa NIS onthe mevetange ovisinĩ aiweta nĩmaemetwe nĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ayĩkĩa wasya wake ũneenanyanĩ ũũ ũendee kũkonya kwĩkinyĩa kwa syĩko sya kwaa kwa amũika aingĩ moo nĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao yoo ya mĩkũmũkalye kũleana na ũtongoi wa President William Ruto. Merry Christmas, good people. Gachagua nĩwathatw'e mũno nĩ mũtuo wa President kũendeea kũvindya ĩvindanĩ syĩko ii siendee kwongeleka ũvathũkany'o na mĩao na ngava sya ũseseei silikalĩnĩ yĩvathũlana vyũ na syĩko ino. President William Ruto must take full responsibility and immediately address these egregious violations. To remain silent or inactive is to suggest that these actions are being carried out with his knowledge and consent. It is impossible to ignore the fact that the only link among the victims is their criticism of the president and his administration. Abducting young people is not a solution. You must address the cause of the disquiet, of the discontent. Why are people aggrieved with this administration? That must be dealt with. Kwĩanana na Gachagua nĩ kana mbee wa ene nthĩ 100 nĩmesĩlĩte nzĩa ĩĩ nthũku ya kũtekwa nyara na aingĩ moo kwa matakonekana ĩngĩ. Aiweta amũika methĩĩtwe maitũmĩa mĩtandao yoo ya mĩkũmũkalye kwĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ atongoi amwe ma ũlei mameletw'e nĩ silikalĩ na ngava imwe sya silikalĩ ta mbunge itesa kwĩkwatw'a kũkitĩa mwene nthĩ. The purpose of this message is to intimidate the young men and women of our nation and discourage them from ever speaking out again, the way they did when they expressed their disagreement with the Finance Bill 2024. Unfortunately, this government strategy of trying to scare Kenyans into silence while they go ahead and lie, loot and destroy our nation cannot and will not hold. Na yumya 6 kuma akũlya mũnene wa NIS Noordin Haji kwĩvetanga ovisinĩ, nĩwalũmĩlĩĩlya ũkũlyo ũũ ĩngĩ, na listinĩ ĩyu nĩwongela vo mũnene wa volisi IG Douglas Kanja na mũnene wa mũvĩa wa isalu DCI Mohamed Amin, ala ũkũweta nĩmaemetwe kũmaĩkĩĩthya ene nthĩ ũseseei na kũseseewa kwa aki syoo. 6 months ago, I demanded for the resignation of the head of the National Intelligence Service. It was politicized. Today, I reiterate that demand. I also demand the resignation of the Inspector General of Police, the Director of Criminal Investigations, and the Director General of the National Intelligence Service. They have clearly failed Kenyans. Gachagua eweta ũkũsĩ wĩvo wa kwĩana kwonany'a moko ma maovisaa ma ũseseei syĩkonĩ ii, na nĩ ĩvinda silikalĩ ĩtavye ene nthĩ ũndũ maĩle nĩ kwĩka yu ethĩwa vaingwa ũsũvĩĩko mokonĩ ma ngava sya ũseseei. Close to 100 Kenyans have been abducted and most are still to be found. Your own security chiefs have confirmed that abductions are happening. Our neighbor Uganda even thanked us for abducting a political opposition leader of their country and handing him over to them. Efforts by your government officials to reframe these disappearances as lawful arrests will not hold. The constitution is very clear on how a person is supposed to be arrested. Meanwhile, the government must tell us what we are to do now that our security agencies have publicly stated that they are unable to protect us from these abductions. Do they want us to defend themselves? Or what is the Inspector General of Police telling us? There is a unit of police officers that are not under the command of the Inspector General of Police that are carrying out these abductions and killings. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyĩ wa Bernard Kavuli, ũla nĩ mwanake wa ũkũũ wa myaka 24 kuma ũtũinĩ wa Kalamba Mũyo, Mumonĩ Mwingi North, nĩwamyenda silikalĩ kũlekya mwana woo na ũla wakwatiwe matukũ 22 kĩsionĩ kya Ngong. Bernard nĩ ũmwe katĩ wa mũika ala maminĩte kũtekwa nyara kumana na kĩla kĩkwĩsilĩlwa ta kwĩthĩwa methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto mĩtandaonĩ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti. Nĩtwatambũka mũsyĩ kwa Bernard Kavuli kĩsionĩ kya Kalamba Mũyo nĩ Mumonĩ Mwingi North, vala tweethĩa mũsyĩ wĩkũmbĩlĩtwe nĩ kĩmako kingĩ na vala nyinyia wake ũkũwetwa ta wĩna ũkũno mũnene kumana na mwana ũũ wa ũkũũ wa myaka 24 kwĩthĩwa akwatiwe kwa nzĩa ĩtekũeleeka matukũ 22 mweinĩ ũũ. Na Bernard eekĩie kũu mũsyĩ taliki 22 mwei wa 12, na asyokie Ilovi matukũ taliki 6. Nĩkyo masyokie Ilovi. Na kyumwa kĩu nĩkyo waendie mathi athi kwĩka mũtiani wa mwiso. Na athi kwĩka mũtiani, kyumwanĩ kĩĩ kĩngĩ, nĩkyo wakililye mwĩĩtu inyia nĩwamũkũnĩie simũ e nyũmba kwake, amũkũnĩa amwĩa noke amũtetheesye kũveta mĩio nũndũ no waie. Na vau aũkĩte, aũkĩla valavala, nĩvo wakitisye kamboroo mbokisi kala keekĩe na andũ atatũ ala mamũkwatie na mamwĩkĩa ngalĩnĩ. Na mwĩĩtu inyia endee na ũkũna simũ, esa kwĩthĩa simũ yake ndĩũkwatĩkanĩka. Bernard esomea ũtangazaji na vala ũkũwetwa ta wĩthĩwa anaandĩkie mĩtandaonĩ syĩndũ ikonetye kũneenea ũsumbĩ wa Mũsumbĩ William Ruto, kĩndũ kĩla mũsyĩ wake ũweta ta waĩle kwĩthĩa anekiwe mbĩnĩ vandũ va ũtekwa nyara na kũthakw'a kotinĩ. He is a journalist ũla ũlongoletwe mwa August mwei ũũ mwaka ũũ twathi. Na yu mamina mũtiani. Yaani kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ ndwĩsĩ up to now. Nũndũ these men are very young, iwana ũnini. Ona mwana ũkũandĩka nũndũ wĩsomea journalist. Kana kala kasomea journalist kanenete kĩndũ, keende wĩka ke katika ĩla ĩtawa attachment. Nũndũ mana kwa attachment. Kakwĩvundĩsya kũandĩka ũndũ mũno. Na kĩmwe no kaandĩke syĩndũ kalua nũndũ kanini. Kaĩ na akili mbianu. Na kaandĩkĩte syĩndũ imwe kalua. Kĩla kyaĩvo waĩle ũkosa ũkatavya atĩ, kũũ, kũmwe kwĩvĩkawa kũũ, na kwĩvĩkawa kũũ, kwĩvĩkawa kũũ, kwĩvĩkawa vana. Kakũmanyĩka na kekata. Kaĩkũ nũndũ mũndũ ũkĩte kuma alũka atw'ĩke mwandĩki ũvoo. Yu mwandĩki ũvoo ũtosi kũkwata na kũconspirate na kũtw'ĩka ndesĩ kĩ vala wĩ, kana ona kũvikĩa kũmanda. You are doing nothing. Yu Kenya yekala ĩkathi va? Na ĩmwe tũkwenda matwandĩkĩe ũvoo, ona ũsu ũnakwĩthĩa amũkwete, akenda ũvoo wake, akaandĩkĩwa nũ, amina mama mwĩkosu. O ta ũu nĩmeũweta ta eĩ wĩkwatyo mũnene mũsyĩnĩ ũũ ĩtina woo kwĩthĩwa mekwona dalili ya ũkwata wĩa na kũtetheesya mũsyĩ ũũ. Kĩla ũndũ wĩ kũu, kĩla tũtengemeaa nĩ serikali. Serikali yo ĩnĩthukĩĩsye Kanja, Inspector General, akwasya mo, yani nĩwevetangie na kwĩthĩa we ate katika maũndũ asu manekiwe mũthenya ũsu, ila ambapo nĩ abductions. Yu ngũseng'a, Kanja atw'ĩka ndesĩ abduction isu inekiwe nũ, na makwasya timo. Aĩle kũkweta yu, ĩtina, twasye tiwe neeka. Wetha tiwe neeka, we ta volisi, mũnene wa volisi, na volisi wĩa woo nĩ kũsũvĩa usalama kwa andũ. Yu ũndũ ũsu waĩle kwĩkwa nũ? Yu tondũ mo timo meneeka yu abductions, yaĩle kwĩthĩa ĩna nĩwe mũnene wa volisi. Kwoou, kwana nakwa, nũvĩtĩte kũneena. Silikalĩ nye, nũndũ yu etw'ĩka ti mũkwatani katika silikalĩ, ngwenda silikalĩ ĩmanzĩe mwana wakwa ĩmbumĩlĩkye. Ona wathi ikotinĩ aĩtwe ngamone vau. Ũndũ yu ndisĩ vala wĩ, na naĩle kwĩthĩa mesĩ. Nĩmaĩle kwĩthĩa mesĩ vala wĩ mwana ũsu. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Kalamba Mũyo matwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũleana na kũtekwa nyara kwa mwana woo, motishĩa kũvinga malelũ kĩsionĩ kĩĩ mũvikĩa ĩla mwana woo ũkalĩkw'a. Nĩtũkũneena kwa ũmwe tũkũkũlya nĩkwĩthĩa mwana witũ nĩ mũkwate Bernard Kavuli na tũyĩsĩ vala wĩ. Nĩtũũkũlya na tũkumya wĩtano kwa serikali o mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Ethĩa nĩvatonyeka mamũlekye, nĩkwĩthĩa ethĩa mayĩĩ kũu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka, nĩkũkosa atũa na tũivinga lelũ o na wa kuma Kamuwongo kũthi Mwingĩ wĩthĩe vayĩsĩlĩka. Kwoou ethĩa nĩvatonyeka, nĩmatũlekelye mwana witũ mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka vatonyeka, nũndũ tũyĩsĩ akwatĩĩwe kĩ na tũyĩsĩ eĩva. Seneta wa Kitui Kĩo wa Mbũa ũneenea kĩko kĩĩ nũnatavisye Mũsumbĩ William Ruto kũeka kũnyamasya syana ũthingĩlĩĩla kana ene nthĩ meonany'a kũlea kwĩanĩwa nĩ ũtongoi wake. Only cowards and dictators that use state machinery to intimidate people. Vijana wetu waachane nao. These young people are just expressing themselves. And you cannot argue with what people feel. Kama mtu anasikia wewe unawapeleka vibaya, rekebisha. Don't abduct people. Don't use the police or some hired goons to intimidate our young people. Kwa sababu hao watu wanasema tu maisha ni magumu. Nĩ kĩo kwa mũsyĩ wa Bernard Kavuli, na ũla ũnavikie kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa nzĩa itekweleeka kĩsionĩ kya Ngong matukũ 22 mweinĩ ũũ, avikie kũlekw'a. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa Kalamba Mũyo wodinĩ ya Mumoni Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Linda Mũsangi. Wia nĩwĩkumbĩlĩte mũsyĩ wa Embu ĩtina wa mũika kauntinĩ ĩsu kũvinga malelũ na kũkwatya taya matwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩtina wa Bill Mwangi kũtekwa nyara wiki mũvĩtu. Mũyumbe wa Manyata Gitonga Mkunji nĩwakwatĩanĩa na ene viasala vamwe na ene nthĩ kauntinĩ ĩsu na kũatĩanĩa mũvaka kĩsesenĩ kya volisi kya Embu vala menda manewe ũsũngĩo. Volisi yĩkĩte ata ĩtina wa Mwangi kũtekwa nyara? Ene nthĩ aa ala mena ũthatu nĩmanengane masaa 24 Mwangi alekw'e kwa kĩla meĩkĩĩa kana e mokonĩ ma silikalĩ. Ben Musau ena ĩlivoti. Ĩtuu ya wia na kũvũvũana nĩyeekũmbĩla mũsyĩ wa Embu kwa kĩlungu kĩasa masaanĩ ma mũthenya, ĩtina wa mũika ala meĩ na ũthatu kũvinga malelũ na kwakany'a myaki, maiteta kumana na kwaa kwa ene nthĩ kwa nzĩa ya kũtekwa nyara kũla kwĩthĩĩtwe kũiendeea kwĩvo kwa Bill Mwangi kyumwanĩ kĩthelu. Mimi niko na swali tu moja. Bill alikuwa amepost Ruto akichomwa? Alikuwa amepost Ruto akipigwa mawe? Alikuwa amepost Ruto akidrown kwa river? Basi mbona ameshikwa? Alikuwa amepost akifanya nini? Hata ni image. Amelala, si ndio tu? Akiwa amelala, amelala. Kwa hivyo tunauliza serikali, kama wanajua nani ako na huyo mtoto, waambie arudishie mtoto yetu bila kumuumiza, akiwa hai, na hatuna maneno ingine. Kama wewe uko na simu, make sure umetumia vyenye inafaa. Bas. Freedom of expression is our right. Yeah. Walituambia wataweka pesa kwa mfuko, iko kwa mfuko kweli? Lazima tuongee. Asubuhi, saa 6, jioni na usiku. Amani, hakuna kuharibu barabara, hakuna kuharibu mali ya watu, ndio? Tunataka kama ni maandamano ifanywe ya amani. Sawa sawa? Tusiharibu barabara, tusiharibu chochote, ndio? Sawa sawa? Kwa sababu ya ile haki tunatafuta ni haki ya Billy Mwangi. Leo ni Billy, kesho ni mimi. Tunataka tupate Billy Mwangi. Ũtandĩthya ũilasimĩka kũvalaana na kũvingwa kũu mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Manyata Gitonga Mũkũnji aikwatĩanĩa na ene nthĩ aya nginya kĩsesenĩ kya volisi kya Embu kũmantha ũsũngĩo wa kwaa kwa Bill Mwangi. Tunataka kujua mmefikisha wapi ripoti ya Billy Mwangi. Hatuna maneno mengi. Tunataka ripoti kamili ya mahali Billy Mwangi yuko, alichukuliwa na nani na ako wapi. Kwa sababu sasa tumemaliza siku tano kama hatujajua kwenye yuko. Tangu Jumamosi, ripoti tulipata na iko kwa serikali. Wanaendelea kutafuta. Because vile immediately ilifanyika hapa, kuja ukaripoti. immediately tukaanza kutafuta. Na kulingana na vile mkubwa wetu amesema, hatuna, sasa nikisema tuko na yeye hapa, kwa sababu yenyewe ni watu wetu, hatungekuwa tunaweza kumweka hapa na wale watu wamemchukua, hatuwajui. Na ile serikali inafanya ni jitihada ya kutafuta hii watu, inaweza kuwa ni watu. Ene nthĩ aya nĩmamĩnenga silikalĩ masaa 24 nĩ kana kũmũlekya Bill Mwangi kwa kĩla mena mũĩkĩĩo ta wĩ mokonĩ ma silikalĩ. Anaitwa Bill Mwangi akiwa hai na hajaguswa na mtu. Tumewaongeza 24 hours. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nthĩnĩ wa maũvoo angĩ makonetye kũtekwa nyara, nĩtũkũwetea ala ripota witũ Angelina Muse ũendee na kũtuĩa. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyathingĩlĩĩla kana ndĩĩsa kwĩtĩkĩla kũthamĩĩw'a kwa mavalũa me vata ma itheka ila syĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Makueni, na mũno kĩsionĩ kya Konza. Ũu wĩũka ĩtina wa silikalĩ nene kwĩsĩla kwa mũvea wa itheka kwendekethya mavalũa kũkonĩa itheka isu mathamĩĩw'e kuma maovisinĩ ma ũandĩkĩthya wa itheka Masakũ na kũtwawa mũsyĩnĩ wa Wote. Dan Mwongela ena ĩ livoti kwa ũliku. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa ngavana wa White House mũsyĩnĩ wa Masakũ, minista wa mũveanĩ wa itheka Nathaniel Nganga nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩĩsa kwĩtĩkĩla kũthamĩĩwa kwa kĩlungu o na kĩmwe kya kĩtheka kĩla kĩ mũvakanĩ wa Masakũ na Makueni, na mũno mũno kĩsionĩ kya Konza. Twĩ vaa kumya ũneenany'a wa mĩtũkĩ kuhusu kũthamw'a kwa record sya mĩũnda ila syĩ nthĩnĩ wa registry ya Masakũ itwawe nthĩnĩ wa registry ya Wote, nthĩnĩ wa area disputed ya mũvaka witũ wa kuma Konza kũka Kĩmutwa. O tondũ mwĩsĩ, andũ maitũ, Konza yĩ Masakũ, na vai mũndũ ũkwĩsa kũvetanga kĩseemu o na inzi ũmwe wa mũthanga kuma ungu wa county government ya Masakũ. Ve na valũa ũtembeie mĩtandaonĩ mũthenya wa ĩyoo, umĩte wĩ na mawasiliano kana internal communication nthĩnĩ wa ministry ya Lands, State Department ya Lands and Physical Planning ya National Government. Valũa wĩandĩkĩtwe nĩ mũtumĩa ũkwĩtwa M.A. Maalim, Secretary wa Administration, aandĩkĩte na akakopi waziri wake Alice Wahome na PS wake ĩũlũ wa kũthamya kwa record kuma registry ya Masakũ kũthi kwa registry ya Wote. Memo ĩno yĩyaĩtye kũthamw'a kwa mathangũ asu kwĩthĩwe by matukũ 30 ma Ndisemba mwaka ũyũ. Vaka nĩvethĩĩtwe na attempts kana mavinda meana ũndũ ũna andũ fulani wa fulani matenda kũvandĩlĩsya kũthamya Konza yume Masakũ yĩende kaũntĩ ĩngĩ, na veonekana kwa oyu ala mosie watho ũsu nĩ Ministry ya Lands. Nake mũandĩki mũnene silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Muya Ndambuki, nĩwaasya kana silikalĩ ya Masakũ nĩkũkunĩkĩla ĩngĩ mĩvaka na kũendeea na ũseseea kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Masakũ mainavenwa kĩtheka. Ndaelesya kana kwa oyu meamba ũthi kotinĩ kũsiĩĩa ĩtambya yu ya kũthamũka mavalũa meũkonĩa itheka ila syĩ mũvakanĩ ũsu kũtwawa kuma Masakũ kũi Wote. Matter ya Konza nĩ a matter yĩthĩĩtwe ĩyumĩla time and again, na ĩvinda nĩvikie tũtavye andũ maitũ ma Masakũ kana land ĩla yĩtawa Machakos County nĩ ya andũ ma Masakũ, na vai kainzi kamwe, futi ũmwe wa mũthanga wa Masakũ wĩsa ũnenganwe vandũ va, kana wĩsa kwĩtĩkĩlw'a ũthi ũndũ ũngĩ eka kwĩthĩwa mokonĩ ma andũ ma Masakũ. Na indeed, ta silikalĩ tũiweta kĩ, ĩvinda nĩyavika twambĩĩe ũrevisit mĩvaka yitũ ya Masakũ yo ĩilyĩ ata, na vaketha ve vandũ mũndũ wasongeisye mũvaka vanini, nĩtũenda tũtũnge mũvaka wa Masakũ. vala ũtwĩe ũvikĩte, nũndũ ĩ discussion nĩyailĩĩlwa mesanĩ. O ĩvindanĩ yĩu nake MCA wa ward ya Kalama Maeke nĩwaendeea nĩwakwata mbau ndeto isu, ndaweta kana mayĩtĩkĩla kũthamĩĩw'a. Ene nthĩ ta ene nthĩ ma Kalama mayĩtĩkĩla kũthamĩĩw'a kũi kaũndĩnĩ ya Makueni. Kũu nĩtwonie valũa umĩte kwa Minister of Lands wĩkwasya kana yu title deed sya andũ ma Katũmanĩ, ma Kĩmutwa, Yaitha, Konza, makaendaa kwosea na kũũya Wote. Twĩasya kana ithyĩ, valũa wĩasya kana atĩ kwĩthĩte kwĩ dispute. Vai mũthenya ũmwe ithyĩ ta area MCA na representative wa andũ twaĩtha tũikananĩa Kalama Kĩmutwa kĩĩva, twaĩtha tũikananĩa Katũmanĩ yĩĩva, nũndũ mĩvaka nĩ nzole nesa na nĩ nzaũvye nesa. Vai mũthenya ũmwe twaĩtha tũikananĩa na andũ Konza yĩĩva. Vai mũthenya ũmwe twaĩtha tũikananĩa na andũ kũũya Konza mũtambonĩ wĩĩva. Asu mekwasya kwĩna dispute sya itheka, itivo, na nditavya anasiasa ala mekwenda ũlikĩĩla kĩndũ kĩĩ, nũndũ nĩtwĩsĩ amwe moo constituency syoo iyĩanĩtye andũ, na meenda kũtwosa, ithyĩ tũyĩkũthi Kĩlome, na tũikũi Makueni, na tũikũi vandũ. Kwoou ala mekũthi maĩtye mayosa masongetye mĩvaka, maekane na maũndũ ma ũsongya mĩvaka, na maimanya kana vai kĩndũ kĩkwĩkĩka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa White House, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya maũvoo ala nĩnĩnakũtavya nĩ kana ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah vamwe na nĩwaumanĩĩa vanene syĩko sya ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao aikũlya maovisa ma DCI kwĩkĩa mbĩnĩ ala makonetye na syĩko ii nĩ kana methĩwe ĩsomo kwa ala angĩ mena mĩtuo mũthemba ũsu. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Junet Mohamed, na ũla nĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene, aiweta syĩko ii siyaĩlĩte ona vanini. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ona kwĩthĩwa vena ũthasyo wa kwĩyĩelesya ene nthĩ mayaĩlĩte ũkĩla mĩvaka na kũtũmĩa mĩtandao kwa nzĩa ila sitaĩlĩte, maiweta kana maĩlĩte kwosewa matambya kwĩanana na Act ya mwaka wa 2018 ya maũndũ ma ũtũmĩi wa mĩtandao. Angelina Musee ena ĩ livoti. Atongoi aa nĩmaweta kana vena vata wa maovisaa ma DCI kwĩkĩa ũkunĩkĩli syĩko ii sya ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao kwĩanana na Act ya mwaka wa 2018 ya ũtũmĩi wa mĩtandao. Kama iko watu wamefanya makosa ya misuse of computers and cybercrime, arrest them and make it public that you have arrested people and take them before courts of law so that it becomes a deterrent to those who are misusing computers, artificial intelligence, not only to insult and to do very uncouth things, very uncivilized things. The Computer Misuse and Cybercrime Act. Tulipitisha hiyo sheria. Na mi naomba kama mtu amefanya hatia, apelekwe kotini kulingana na hiyo sheria. Kuna watu ambayo wako na wasiwasi, fulani amepotea, sijui nini. Iko sheria, watu wapelekwe kotini. Na mi nataka kuambia Wakenya, tafadhali msiweke mimi kwa coffin kabla wakati yangu haijafika. Unaenda unaweka President of the Republic of Kenya, unaweka yeye kwa coffin, unaweka yeye kwa Twitter na Facebook. Hiyo ni tabia chafu sana. Nĩmakũweta kana vena vata wa ndongoi ila syĩ ivĩlanĩ kũnengwa ndaĩa ĩla yaĩlĩte, vala moneka mayumanĩa vanene na ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao kwĩ amwe ma amũika kwa kũseũvya visa itaĩlĩte sya President William Ruto na kwinyaĩĩkya mĩtandaonĩ. Na niwaulize pia vijana wetu, tukuwe na heshima. Hata kama huniheshimu mimi kama kiongozi, heshimu familia, heshimu watu na jamii ambazo hao viongozi wanatoka kwake. Leo tunaweza sema humpendi Spika Wetangula, lakini kumbuka ako na mzazi na ni mtoto wa mzazi. Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyakũlya maovisaa ma DCI kwĩkĩa ũkunĩkĩli kwa ũliku syĩko sya ene nthĩ kwa nzĩa itakũeleeka nĩ kana ala makũkonw'a nasyo mavikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao. So wale watu ambaye wanasema potea, kama wako, wapelekwe kotini kulingana na hii sheria tulipitisha bunge ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Wapelekwe kotini. Lakini hii tabia ambayo Wakenya wameanza siku hizi ya kudhulumu watu kupitia mtandao, ati fulani ya sasa amekufa, amevalishwa tai na suit, iko sanduku ndani yake. Bana, hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana. If anybody alleges that they have been kidnapped, abducted, and they are not, they should also be arrested and charged for misuse of their computers and cyber crimes. Because we know there are characters who want to use this now to try and incite the people of Kenya. In the same breath, if anybody is abducted, kidnapped, hijacked or whatever, those are crimes against our laws, or in the eyes of our laws. Na idara ya polisi imesema wazi ya kwamba hakuna mtu tumemshika na hatujampeleka kotini. Kwa hivyo ningetaka kuhakikishia Wakenya, sisi kama serikali tuna vitu mbili ambayo tunakubaliana. Ya kwanza ni kwamba idara ya polisi, kama vile katiba inasema, lazima iwachiwe nafasi yao kufanya kazi independently bila kushurutishwa na waziri ama rais ama naibu wa rais ama mtu yoyote. The police is under command of the Inspector General and they will do their work independently and we will support the independence of our police service. O na wĩ vo, President William Ruto nĩwamaĩkĩĩthisye Akenya kana nĩmakũvikĩĩa kũkitana na syĩko ii kwa mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya kana vaiĩ mwene nthĩ ũnavikĩĩa kwaa kwa nzĩa itakũeleeka. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Ũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo syũngamĩte saa 1:56. Twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Ũtanu wakwa nĩ kũmanyĩthya na kũsomethya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o ila syĩũkũtetheesya kwosa matambya ma kũalyũla thayũ waku. Nĩ na ũtanu nĩkwĩthĩwa kuma ĩla twavingũe kĩsese kya Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwonete asyaĩĩsya maitũ mathayũ moo maivĩndũka na kwaĩla. Ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, kethĩwa wĩ na ũtonyi wa kwaĩlya thayũ wa mũndũ, ndũkalee nĩ kwĩka ũu, vamwe na kũtana na kũĩsanĩa na ala mate na ũtonyi. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ wa 2025 usũĩtwe nĩ mũuo na ũtanu. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ o na ve asyai mamenaa syana imwe. Nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Ĩtina wa mũneeni wa nzama. Nĩ kalivũ nĩendee na ũkũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana, ĩtina wa nzama ya kũkitana na ũlũsani EACC kũweta kaunti ya Kitui nĩyo ĩtongoetye ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa mĩkululya ya syĩko sya ũlũsani, mbunge ya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩyendaa seneta wa Kitui Enock Kĩĩo Wambua kumĩla na kwambĩĩsya kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui na kũĩkĩĩthya ilovia sya mwene nthĩ syatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Kwa kĩla maweta, mbunge ya Kitui nĩmeletw'e nĩ ũkava wa silikalĩ na ndĩsa kũlũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Ĩtina wa mũneeni wa nzama ya kũkitana na ũlũsani EACC Eric Gombe kũweta kaunti ya Kitui nĩyo ĩtongoetye vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa syĩko sya ũlũsani, mbunge ya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla wa Kyalo Mwende nĩmenda seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩwambua alikĩlĩĩle na kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nĩ ũkavaa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwa kĩla mbunge ya mwene nthĩ ĩkũweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkwatĩtwe nĩ ũkavaa wa silikalĩ na ndĩsa kũkunĩkĩla ũndũ ilovia sya mwene nthĩ siũtũmĩka nĩ ũkavaa wa silikalĩ. Ethĩa nĩtwatw'ĩka nithyĩ tũtongoetye, twĩ vakuvĩ kũtongosya, na ripoti nĩsyauma, ma MCAs ona mwavitha kĩko kĩla kĩ katika executive, mwĩnũea vathei. Ene nthĩ ma Kitui nĩ masalũku na nĩmene vaasa, nithyĩ wasya wa mwene nthĩ. Yu tũkũthi kwĩthĩa tũkwĩthĩa na awareness, public participations katika ward syonthe syĩ 40, tũwete kĩla kĩendee katika maovisi ma executive. Na ma MCAs ala mũnongamie katika kamera, mũnoneka mũitheka, mũitanĩa. Kĩng'ei Kitui kĩendee na ũng'ewa. Tafadhali, matukũ menyu nĩ numbered. Ũũ nĩ wasya wa mũneeni ũsu wa EACC Eric Ngumbi ĩiweta kana kaunti ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya ũlũsani vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ufisadi pia ni one of those challenges ambazo kaunti zetu zinapitia. Baada ya pesa nyingi kufika huku mashinani kufanya maendeleo ya wananchi, kuna wale viongozi ambao badala ya kushughulikia wananchi, wao wanatumia hii public property kama personal property. Na mimi nataka niseme ukweli, Kitui is one of the counties that have high levels of corruption in the country. Na tukiwa hapa Ukambani, eneo la Ukambani, kaunti zetu tatu za Ukambani, Kitui ndio iko na shida kubwa sana ya ufisadi. Kyalo, mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ, enda seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩwambua oselele mwanya wa mbunge ya kaunti ya Kitui na kwĩka ũkunĩkĩli wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩĩo waendie va? Wambe ũlika ovisinĩ wa executive, wambe kũcondemn ũng'ei wa mbesa ũla wendee katika kaunti ya Kitui. Ethĩwa ti wamwe involved, please, ũkĩle kĩĩo kyaku, ũtũtetee na tũiwe wasya waku ũyasya kana ta nyie Kĩĩo Wambua, mwandũmie Senate, nĩnaleana na maovisi ma executive, nĩkwĩthĩa mbesa siendee na kũĩwa. Nũĩsa ũtũngĩanĩsya ovisi wa assembly, nĩwe ũtũngĩanĩsya matavya atĩ mwasakũanĩa ene nthĩ, mũkeka oversight. Paya assembly, mũyasakũanĩa ene nthĩ, mũkatume ndũũ na executive. Nĩtũnoonie executive yonthe ĩsyoka assembly, nĩ kenda ĩkatete ũmwe woo. Ĩngĩ mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ nĩwaweta kana kĩko kya oyu mĩtũkĩ kya amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui kũlea kwĩnũkya minista wa kĩnandũ Peter Mwĩkya Kilonzo, na ũla ũnakwatĩkanie mavĩtyo ma ũtũmĩi mũthũku ovisi vamwe na ilovia sya mwene nthĩ, nĩ wonany'o kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmeletwe nĩ ũkavũ wa silikalĩ na mayĩsa kũkosa ũthũkũmi ũtaĩlĩte ũla ũnenganwe nĩ ũkavũ wa silikalĩ. Ovisi wa executive na assembly nĩnoonie maitũngĩanĩsya vinya w'onthe vandũ vamwe, nĩ kenda mavithe mathĩna ala maendee katika kaunti ya Kitui. Twĩseng'a mũno twasakũa ma MCAs methĩe meke oversight katika ovisi wa executive. Aĩ tũnoonie mũno vyũ mayũngama na kũtetea tangawisi, nĩ kenda tangawisi ndakenũke. Na ndyasya kana Kitui kĩĩ nĩ kitũ, na twasakũie ene athũkũmi aa makwĩtwa ma MCAs makatetee mwene nthĩ. Au newie gavana akũngama akĩasya kana etũmĩa resources, mbesa syonthe ila wĩ nasyo, nĩ kenda atetee ovisi wa tangawisi, ũla wa finance, wĩkenũke. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kĩla mwaka nĩtũkũmbanĩasya livoti syĩ mwanya nthĩnĩ wa maũvoo ala makĩtĩkie mwakanĩ, na nthĩnĩ mwaka ũũ wa 2024, ĩmwe katika maũvoo ala makĩtĩkĩte nĩ kana mathĩna ma ũiiti ala ene nthĩ ma Masakũ manavĩtĩile mwakanĩ ũũ nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala maito ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ makethaa maililikana mwaka ũũ, amwe kumana na ũnyamao na kwasya endwa moo ĩvindanĩ ya mũkomo wa matakĩtalĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, Dan Mwongela, nĩwatũmbanĩsya livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa ũvalũku sektanĩ ya ũiiti kauntinĩ ĩĩ, ĩla ũmĩvatisĩte ũiiti mũtoeku Masakũ. Kũu tũendee na kwĩna mwaka wa 2024, katĩ wa maũndũ ala methĩĩtwe me mwĩw'a kwa mwene nthĩ na matakola nĩ mevu maũndũ meũkonia mawonzu ma ũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ sya mũtiũko. Kwĩ kĩo kingĩ, kwĩ kĩo kingĩ. Vaa kauntinĩ ya Masakũ mwakanĩ ũũ ũkalilikana kumana na mathĩna ma ũiiti ala manasonzomie ene nthĩ mwakanĩ w'onthe. Na mathĩna asu onthe no kĩla mwaka, kĩla mwaka tĩkakũna wĩ na kula ĩtĩ ũkũna. Syo ikula tĩkũna syake. Ũsengy'o ndivika ngeitinĩ. Nĩnakomana na kĩĩo, nakomana na mbu mbingĩ sya mwene nthĩ, andũ moo amwe maumie thayũ. Katĩ wa mathĩna ala manekalĩile ene nthĩ, na mũno mũno sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, ũla wa Matuu, Masakũ Level 5, katĩ wa masivitalĩ angĩ, nĩmevo kwosa ndawa, ũndũ ũmwe na syĩndũ ingĩ sya ũiiti, ũndũ ũla ũnatiie ene nthĩ ũnyamaonĩ wa kĩtai. Tue, ona syana isi kekũka maternity, kwanza VXS, wesa ĩthĩa ona itũ asyai nĩtwĩkwĩw'a thĩna nũndũ mekwĩwa nĩ mathi. Mũsyai nũũ? Vyũ, mevukuzwa onthe. Na wĩsa ĩthĩa ngo ve thĩna nũndũ mwana ũsu, for example, yu akatethekea ngalĩnĩ, na ĩ ona mwana ũngĩ, vethwa thĩna. Nyie nĩnaseng'a na nĩkũlya ngavana, nũtonya kũka na ũitata ũtangĩĩe andũ maku? Andũ maku methela ikula ũkatũngwa ĩngĩ we. Ndiĩsĩ kana nĩtũkũtũnga nũndũ ĩ, ũka ũtate kwĩtaana mbu ĩla ĩ vaa sivitalĩ. Ndiũmũkũlya wĩa wake, wamũkũnĩie kula. Ĩ, na nĩna mathĩna yu ngwenda ĩnũka. Nĩngũthĩna nũndũ na ĩngĩ yu ketha nĩngũtavĩka na nokĩo nditavĩka o nthakame. Na ndinesa ũtuma na nĩwa nĩnũke ĩ. Yu nĩnũka mũsyĩ ngaitwe nũũ. Ngwĩkwa lakini nĩvutĩwa nde mũvou nĩkĩ? Ĩ, nĩnũke nde mũvou. Mũsyĩ nĩthi kũitwa nũũ? Na numie mũsyĩ nũke kũũ kũitwa. Maũndũ nĩmanaendeeie na kũthũka ĩtina wa mũkomo wa matakĩtalĩ na manasi, ũla nũtumie ene nthĩ ala meũtambũka masivitalĩnĩ manyamaa mũno kwa kũkosa ũiiti, o na angĩ maiweta ta manatiiwe nĩ thayũ, kũu amwaitũ ala manavikaa kũtetheka, aingĩ moo mailasimĩka kũtũmwa sivitalĩnĩ ila syĩ vakuvĩ, o na angĩ kũtwawa sivitalĩnĩ sya Makueni. It has gotten to that point. And what we want to plead the county government is to look at these matters very seriously. Let them not think that the doctors are bluffing or that the doctors want the patients to suffer. No. We feel that it is the county government who has been on strike for those many years. For 2 years, 3 years, they have been on strike by not promoting the doctor. If they did promote the doctor, and indeed every single healthcare worker, and indeed every other non-healthcare worker, we would not be here to begin with. We would be having patients walking into this facility today, getting served, getting service, various service. Right now, the maternity is empty. Casualty is empty. What are we talking about? We know healthcare is devolved, and we want to ask the government to take healthcare seriously. Healthcare is not just about buildings. Healthcare is not about opening or launching dispensaries. Healthcare is about the healthcare worker, the right of that healthcare worker, because that is the very serious engine that you need even for those buildings to make sense. I'm just telling the doctors, please let us work according to the law. I respect you, I've respected you, but now mumenionyesha hata nyinyi heshima yangu mumeweka chini. Mimi sina shida, tufanye kazi kisheria. Tufanye kutoka leo. Na mimi nilienda kotini, nikachukua court order. Koti nĩmeie nĩmasyoke kyaũ? Ũla ũteũsyoka wĩanĩ, nĩna mwanya wa ũmũvuta. Fuata sheria. Fuata sheria. Mtu kama hakuji kazini, kuna consequences za kukataa kuja kazini. Ũndũ wĩ o vo, ũũ ũka kwĩlikana kana ũla ũnaĩ minista mũveani wa ũiiti, Doctor Daniel Yumbya, mwakanĩ ũũ nũnatie wĩa kwa itumi ila itaaĩsa kũmanyĩka o na kwĩ ũmũnthĩ. Ndauma wĩanĩ ũsu na kũtia sivitalĩ syĩndĩ na ũkũnĩka maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. To say that, as the Bible says in Ecclesiastes 3, there is a time for everything. There is a time to cry and a time to laugh. There is a time to come in and a time to leave. My time to leave the department as the Minister for Health in Machakos County Government has come. Ũndũ wĩ o vo, ĩtina wa mĩthenya 60 na minista mweũ kwĩkĩwa mũveanĩ wa ũiiti, maũndũ ma ũiiti nĩmambĩĩisye kũlũngwa, vala yu matakĩtalĩ masyokie wĩanĩ. Aendee na ũthingila kana maũndũ ma ũiiti nĩmekũendeea na kwaĩlwa masivitalĩnĩ onthe, o ene nthĩ maendee na ũthuthw'a kũenda sivitalĩnĩ sya level 3 na ila sya level 4 na kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa SHA. Nĩtũnenthĩiwe na mwĩw'ano na matakĩtalĩ maitũ, na nĩenda ũconfirm kana matakĩtalĩ maitũ nĩmasyokie wĩanĩ, me wĩanĩ wikendi, na oyu tũweta matakĩtalĩ maitũ onthe me wĩanĩ, na ũiiti masivitalĩnĩ maitũ nĩmaendee vyũ, na vai vandũ vena thĩna. Nĩngwenda ũweta ĩngĩ kana twĩ na ndawa sya kũtosha masivitalĩnĩ maitũ onthe. Tũkwatie ndawa kuma KEMSA na no tũendee na kũkwata ndawa na nũndũ wa kwĩthwa kũ make sure kana masivitalĩ maitũ onthe me ndawa. Kwoou, andũ maitũ ala mena vata ma kũiitwa nĩmaende sivitalĩnĩ sitũ. Nĩngwenda andũ ala makwenda kũiitwa outpatient mavikie kwenda masivitalĩnĩ maitũ aa ma level 2 kana level 3, nũndũ level 5 maĩle kũka tu on referrals kuma level 2 kana level 3. Mathĩna ma ũiiti methĩĩtwe maendee na ũsonzoma ene nthĩ mwaka kũthi ũla ũngĩ. Yu ene nthĩ maendee na ũkũlya vethĩwe na ũsũngĩo wa kũtũa wa thĩna ũũ, nũndũ ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mayasya thayũ kumana na thĩna ũsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa maũvoo angĩ maitũ ala tũkũmbanĩsye, kwatĩanĩa naitũ mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30 na mwendonĩ wa saa 3:30. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũyumbe wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwendaa silikalĩ ĩtũngĩĩe walany'o wa kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ ũla mũkũũ. Aiweta walany'o ũũ mweũ nũũvingĩa amanyĩw'a aingĩ nza. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Makivenzi kĩsionĩ kya Matuu, Basil nĩweetie kana amanyĩw'a aingĩ kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini maendee kũnyamaa ĩtina wa kwĩkĩwa kĩwangonĩ kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ yĩtonya. Maũndũnĩ meũkony'a bursary, Basil nĩwaisye amanyĩw'a onthe kuma kĩlĩonĩ mbunge kyake nĩmeũtetheka, ĩndĩ ala maumĩte mĩsyĩnĩ mbinyĩĩe nĩmo mekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee. Ben Mũsaũ ena ĩlivoti. Ĩtina wa koti wa ĩũlũ kũtw'a sila wa kana mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya imanyĩsyo sya ĩũlũ wĩ ũtee na katiba. Inua tu mkono if you're in a technical college. Mũmbunge wa Yatta Robert Ngui Basil nĩwamyenda silikalĩ kũsyokea mũtalatala ũla mũkũũ. Already, I disagree, particularly with the government, on what they have done with the HELB system. Hii kitu munaita band, sijui nini, we told the president that thing needs to be reversed, needs to be rescinded, needs to be dropped like yesterday. We need to have HELB system back. Ile yenye tulisoma nayo ndio ilitufanya tukasoma. Mimi kwetu hakukuwa na bursary. I never got any single bursary during my 4 years in campus. Kama sio HELB, singekuwa sahihi kama mbunge wenu. The same applies to him and many others who come from poor families. Lakini president akaleta hii kitu anaita bandwidth. Ile pesa ilikuwa inaenda to supplement or to substitute the cost of learning in higher education system ama institutions, akatoa. Basil eweta mũtalatala mweũ nũũvingĩa nza amanyĩw'a mena vata na maĩlĩte ũkwata ũtethyo ũyũ. Aiweta nthĩnĩ wa mũtalatala ũyũ, amwe ma amanyĩw'a methĩĩtwe maivingĩwa nza kwa kwĩtha maitalĩka ta mena ũtonyi, ĩndĩ mai naw'o. Unaona, poor student amewekwa bandwidth ya matajiri, analetewa fee structure which is ridiculous. Hiyo inafanya huyo mwanafunzi hataweza kusoma. And that is why personally tumeambia rais, let's go back to what we used to have. 'Cause ulikuwa unalipiwa kama ni accommodation 3000. I used to stay in the hostels in University of Nairobi. 3000 per semester. Saa hizi unakodi nyumba nje. Kwa mwezi unalipa 5,000. Mzazi hana chochote. Huyo mtoto atasoma na nini? Si ni shida? Fee structure inakuja 200,000. Hata nikikupea bursary ya 20,000, that's a drop in the ocean. To be so little to make a difference. So, ukiona tunasema hiyo, tubadilishe, we know why we are saying that. Aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa Makivenzi Matuu kavindanĩ ka ĩseso ya kusũsya mavalũa ma bursary, Basil nĩwaweta no amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe vaa Yatta meũnengwa myanya ya mbee. On top of the bursaries we are giving you, I know there are some of you have applied for HELB, but have you ever heard of Ratansi Educational Trust? This is a trust that supports needy students. Personally, I discovered about them when I was a student at the University of Nairobi. So if you know you are coming from very poor background, I would recommend you visit them. I can write a word and lead you with them if you want, so that you can secure additional funds for those who are coming from very needy families, so that we don't only rely on bursaries alone. Bursary is one way, HELB is another way, then there is Ratansi Educational Trust. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Vau ĩvo ngumĩnĩ ya ũvilingi, twĩthĩana ĩngĩ mwendeonĩ wa saa 3, tũkwete maũvoo mbeange na kweteanĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Faith Nthenya.